Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawabihi salafuna salih wa ala ma nawabihi shaykhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala al-muallif rahmatullahi alaih. Kedua, tanazzuhuhu ta'ala anil agradi fi af'alihi wa ahkamihi. Artinya maha suci Allah Ta'ala itu bergorot pada perbuatannya dan hukumnya. Yakni perbuatan dan hukum Allah tidak bergorot, tetapi mengandung hikmat. Khalaqal khalqa li hikmatin. Ini pembahasan kedua tentang perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama semalam bahwa Allah Ta'ala kita kenal bahwa perbuatan sidin terserah. Bila sidin hendak jadi, bila sidin kada hendak kada jadi. Nah, adapun yang kedua ini bahwa perbuatan Allah yang kita kenal, sidin itu bila menciptakan sesuatu bukan karena Allah berhajat dengan itu sesuatu. Allah kada ada kepentingan ketika sidin beulah sesuatu. Misal Allah mau ulah lawan abah lawan mama. Kalau pang Allah Ta'ala wajib maulah abah mama hanyar kawa menimbulkan seorang anak kada kaya itu Tuhan begawi. Tetapi Allah Ta'ala gawian sidin itu mengandung hikmat. Artinya Allah nang kada parlu lawan abah mama tadi untuk mencungolakan anak, tapi Tuhan maulah lawan abah mama memang karena sidin hendak, memang karena sidin hendak, bukan menyatakan sidin bahajat lawan abah mama tadi hanyar kawa beulah anak. Nah itu dulu. Maka di dalam Simtud Durar, Al-Habib Ali sahibil maulid menyatakan di dalam muqaddimah karangan sidin, khalaqal khalqa li hikmatin. Allah menciptakan makhluk itu karena hikmat. Arti hikmat ya kah? Tuhan kada perlu lawan itu sesuatu, cuman Tuhan hendak maulah itu. Hikmat ngarannya. Kita baca dulu ke bawah. Arti bergorot adalah ia dipaksa.
melakukan sesuatu untuk mendapatkan sesuatu. Seperti Allah Ta'ala ingin menjadikan suatu akibat anak misalnya, lalu Allah Ta'ala dipaksa untuk menjadikan sebab ayah ibu misalnya, itu mustahil. Kada kaya itu Tuhan begawi. Nah, karena Allah mampu menjadikan suatu akibat walaupun tanpa sebab. Seperti halnya Nabi Isa alaihi salam diciptakan tanpa ayah. Artinya Tuhan tuh biar kadada abah kawa ai maulah akan anak, ya kah? Dan Nabi Adam alaihi salam diciptakan tanpa ibu, tanpa ayah. Ada lagi nang harap pada itu Nabi Adam. Ba abah kada, ba mama kada, tapi jadi. Ini suatu bukti bahwa Allah tuh kada perlu maulahkan abah mama hanyar ada anak, ya kah? Nah, itu bukti. Cuman jarang sidin sama itu, jarang. Nah, artinya pulang mengandung hikmat, ya kah? Tadi arti bergorat Tuhan bila beulah-ulah itu kada tergantung kada lawan itu. Cuman karena sidin hendak aja, ya kah? Kada parlu sidin lawan itu tadi. Kita memadahkan akal logika misalnya, mun kada makan lapar, ya kalau lah logika nih. Tapi orang nang belajar ilmu tauhid, Tuhan kawa maulahkan itu biar kada makan, ya kah? Kawa orang tuh kada lapar, kawa orang tuh kanyang. Buktinya mana? Malaikat. Malaikat tuh suah lapian tatamu di warung makan. Kalau pang misalnya tegapok lawan malaikat Jibril di warung acil enor misalnya makan, Jibril di sini kajar, kada suah. Karena malaikat itu Tuhan ciptakan biar kada makan, kada minum, kawaja mereka hidup. Nah, ya kah? Nah, arti mengandung hikmat adalah ia memakai sebab untuk menjadikan akibat, walaupun ia tidak berhajat kepada sebab. Nah, itu arti hikmat. Ya kalah. Tuhan maulahkan awan, timbul di awan tadi mendung ada hujan. Kita kada memadahkan bahwa Allah itu bila kadada awan kada kawa mau hujanakan, ya kah? Kada kah itu kita madahkan. Tapi kita memadahkan Tuhan tuh biar ada awan atau kadada awan mendung kawaja sidin menghujanakan, ya kah? Nah, lalu kenapa Tuhan maulah awan? Itu ngarannya hikmat, karena sidin hendak itu je alasannya, karena sidin hendak. Itu hikmat ngarannya, ya kalau lah. Kita ini tahu dan kenal Tuhan itu kuasa sidin itu, ya kalau lah menyatakan bahwa sidin kada perlu lawan sesuatu. Cuman kenyataan di lapangan kita rancak melihat bila imbah makan, ya kah, timbul kanyang. Fakta di lapangan nih, bilanya minum es rasa dahaga hilang, ya kalau lah rasa nyaman tenggorokan modelnya ta. Nah, etikat kita, keyakinan kita nang bujur, kita kada memadahkan Tuhan tuh perlu lawan nasi hendak menganyangkan, ya kala. Etikat kita tetap memadahkan Tuhan kada perlu nasi untuk menganyangkan. Lalu kenapa Tuhan maadakan nasi, ya kah? Timbul kanyang karena Tuhan mahandaki. Di dalam nasi itu ada sebuah hikmat bahwa Tuhan hendak memadahkan sidin kawa menganyangakan. Nah, itu lewat mana? Lewat nasi. Makanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan wa ja'alna likulli syai'in sababan. Diciptakan Tuhan di alam semesta ini sebab-sebab terjadinya sesuatu. Bukan berarti Tuhan itu bahajat lawan sebab, kada. Tuhan itu kada bahajat lawan sebab. Cuman kenapa jadi sidin pakai sabab? Karena sidin berisi sistem sama itu, dasar sidin hendak, ya kah?
dasar sidin handak. Nah sama itu. Ini bahasa keyakinan nih lah, bahasa keyakinan. Mudahan keyakinan kita bujur tadi. Mudahan keyakinan kita bujur. Karena dalam hadis Nabi itu, dalam kitab Tafrihul Qulub dijelaskan tiap-tiap umat tuh jar Nabi ada berisi patung, ada patung anak sapi. Nah patung anak sapinya umatku jar Nabi adalah ad-dinar wad dirham, adalah duit. Jadi bila orang bakayakinan duit ini nang kawa maulah hidup, kafir orang tuh keyakinannya, ya kah? Tapi bila inya kada bakayakinan sama itu, inya tetap meyakini ada duit kah, kada ada duit kah, tetap Tuhan kawa menghidup akan selamat tiket orang tuh, ya kah? Ya nang banyak ya kalau lah mati juga sudah nih mun kada ada duit nih jar. Nah keyakinan rusak tak. Atau misalnya pehumaan kabun kada dituruni hujan, mati juga sudah nih tanamanku. Model memadahkan Tuhan tuh kada mampu, ya kah, menghidupakan tanaman tanpa hujan. Padahal Tuhan mampu aja. Nah, tiketnya nang kita bujuri, tiket. Nah lalu kayak apa cara kita nih menghadapi Tuhan nang begawi pakai sistem nih, Tuhan nang begawi pakai sebab nih amalannya. Amalan maka hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid, satu, menghargai peraturan Allah Ta'ala dengan memakai sebab, karena Allah berbuat dengan hikmat, dan memakai sebab semata-mata karena disuruh. Kasih lahu ulun misalnya, ulun ni tahu, ulun ni kenal, nang kawa maampihakan ulun kasih lahu ni Allah Ta'ala aja sikong. Cuman kita tahu juga Tuhan ni bila begawi biasanya pakai sistem prosedur nang harus dilaksanakan. Cari tukang urut ya Tuhan, cari tukang urut, kujuk-kujuk kayak ulun nih ke paman tukang urut, paman kawakah maurutakan ulun, kawa jasidin. Bila tukang urut maurutakan itu tanda Tuhan hakun maurutakan. Tuntung beurut ampih kasih lahu itu tanda pulang bahwa Tuhan ya kah mau menolongi ampih kasih lahu. Cuman timbulnya di tukang urut, timbulnya Tuhan kawa maampih akan kasih lahu tuh nah di tukang urut. Hargai tukang urut tadi kayak apa mah hargainya, datangi mbah didatangi pang tuntung meurut bari pitaras jurang bahari pitaras ya kalau lah pitaras tuh jadi amploki ya kalau ada nang pitaras orang bahari tuh jarum sabilah jar anu baras dalamnya uyah ya kalau lah bagus kalau lah diamploki dihargai itu menghargai ngarannya. Kita kada hendak nang kaya iblis bahari. Iblis tuh inya mengaji ilmu tauhid, alim ilmu tauhid, sampai inya berisi keyakinan lain pada Allah Ta'ala kadada nang harus aku sembah dan aku Tuhan akan la ilaha illallah. Bujur inya mengaji tauhid, pas sampai masanya Tuhan ingin menampaikan bahwa Tuhan berisi kehendak, sidin hendak memuliakan kekasihnya, maka disuruhlah seluruh malaikat ya kah dan iblis untuk sujud lawan Nabi Adam. Usjudu li Adam, sujudlah kalian kepada Nabi Adam, maksudnya sujud penghormatan. Iblis nang mengaji tauhid ninya Tuhan ulun kada hendak sujud pada lain daripada pian, ulun kada hendak sujud lain daripada pian ya kah, karena ulun menyatakan dan meyakini lain pada pian ya kah kada boleh disujuti. Nah jar Tuhan, iblis ikam mengaji tauhid, ikam tahu tentang aku, tapi aku ini nang menyuruh ikam sujud lawan Nabi Adam. Usjudu li Adam, sujud lawan Nabi Adam. Tapi iblis ni karas inya kada mau mentaati perintah Tuhan. Ya nang fasajadu illa iblis, sujud malaikat, iblis jasa ikong nang kada mau karena inya mengaras
Inya hendak mengarasi logika inya hendak mengarasi ilmu inya, tapi kada ingat menghargai perintah Tuhan. Jadi menghargai ini larang bener harganya. Menghargai makan, kenapa jadi makan Tuhan nyuruh kita kan memandahkan makan ini nang ngolah kanyang kedada sama sekali be itikat sama itu. Itikat kita tetap nang menganyangakan Allah Ta'ala. Lalu kan apa jadi ambil nasi jadi makan, menghargai perintah Allah. Kulu ya Tuhan, washrabu wala tusrifu, makanlah kalian, minumlah kalian. Berarti orang makan minum tuh mentaati perintah Tuhan. Jangan jadi iblis kedua. Iya kan? Jangan jadi iblis kedua. Ya Allah. Etikat bujur sudah. Hanyar akhlak pulang kita bujuri, hargai ya. Salahlah kita mengambil sabab kada salah. Kenapa jadi kada salah? Karena di dalam sebab kita mengambil sabab tadi menghargai perintah Tuhan. Menghargai perintah Tuhan. Sabab ini ada nang ilmiah, ada nang kada ilmiah, ada nang kawa dipikirakan lawan otak, ada nang kada masuk ke otak. Ada sabab. Ya kah? Sabab nang masuk akal bila sakit kepala, ya kah? Biasanya obat napa nang pian ambil? Ya kah? Budrek misalnya, paramek misalnya. Kita mengambil obat ini semata-mata karena disuruh. Ya kalau lah. Kenapa jadi masuk akal sabab nih? Karena dokter tuh nang merumuskan ini campur ini, campur ini, campur ini, jadilah sebuah pil obat. Tak minum dasar ampih sakit kepala. Tapi keyakinan kita kada berubah keyakinan kita nang menyembuhkan tetap Allah. Lalu kenapa nyawa ambil nih? Berarti nyawa menuhankan obat nih kada menuhankan kada. Ini semata-mata disuruh. Tak taguk bismillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, itu masuk logika kan obat tuh sabab ya kalau lah. Ada nang sabab kada masuk logika. Dulu jar almarhum Abah Haji kumpulkan liur tah di Muntung. Muntung kita nih ada liur, ya kalau ada liur lah. Kumpulkan di Muntung. Di Muntung seorang lah. Imbah dikumpulkan Muntung ini lawan liur. Nyata akan dan rasa akan bahwa liur kita ini adalah nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dinyatakan dan dirasakan bahwa itu nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, taguk, ya kah? Nah, menaguk ini merasakan bahwa nur itu menyebar di seluruh tubuh kita. Nah, berkat itu Allah menyembuhkan segala penyakit orang itu. Nah, di mana logikanya? Tapi tetap sabab ngerannya sembuh penyakit bukan karena liur tadi, ya kah? Tapi memang karena Allah nang hendak menyembuhkan. Kenapa sama itu jar? Ya kalah. Hubbukum, mencintai kamu wahai Rasulullah. Kan ada syairnya tuh. Ya Rasulullah ya man hubbukum yashfi siqam ya Rasulullah ya man hubbukum yashfi siqam anta wallahi syafi'un lil wara yaumaz ziham. Hubbukum yashfis siqam, mencintai kamu wahai Rasulullah menyembuhkan segala penyakit. Nah, ya kah? Mudahan kita cinta lawan Nabi Muhammad. Kada kegampangan. Ada juga hadis Nabi, ya kalau lah hadis Nabi. Habbatun sauda syifaun min kullida. Ya kalau jintan hitam obat segala penyakit. Nah, jadi berapa jintan hitam tuh misalnya sebiji, 2 biji. Simburi banyu, lawan banyu panas misalnya. Ya kalau lah minum obat segala penyakit. Nah, siapa yang diberi
ilmu tentang rahasia Tuhan disebab nih orang-orangnya nang diberitahu oleh Tuhan. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Bila orang tuh dipadahi Tuhan rahasia-rahasia ilmu hikmah, itulah orang yang diberi Tuhan kebaikan yang banyak. Nah, Zam-zam ya kalau lah ma'u zam-zam lima syuribalah jar Nabi. Banyu zam-zam itu bila diminum apa hajat, apa niat. Bahkan bilanya kita tah umrah haji, mudahan bahaji bu umrah berataan. Tak kadang ada orang nang dapat penyakit pangamihan, sedangkan pauduan jauh. Ya kalau lah hendak tawaf. Jadi misalnya kita minum banyu zam-zam, jar guru niatakan, ya Allah, ulun minta na berkat banyu zam-zam ampihakan penyakit pangamihan. Hati-hati kalimatnya lah, jangan minta ampihakan bakameh. Mohon minta ampihakan bakameh, madai jadi ubat, jadi penyakit ya Allah. Ya Allah ampihakan berkat banyu zam-zam pangamihan. Karena banyu zam-zam itu 5 syuribalah. Niat pian apa hajat. Bahkan kakanakan nih bagus benar diminumi banyu zam-zam selama 40 hari. Pian misalnya ada orang keluarga datang berhaji umrah membawa banyu zam-zam, ya kalau atau pian nongkar banyu zam-zam nang asli, ya kalau lah jangan anu nang palsu. Dasar jam-jam asli lain acil jam-jam lain lah. Banyu jam-jam asli jarsinya acil jam-jam. Nah, banyu itu setiap hari minum makan lawan anak itu istiqomah 40 hari. Niatakan mudahan anak ini jadi orang alim, mengamalkan ilmunya. Maka jadi kabulakan Tuhan hajatnya. Jadi esok minum pulang barang satiguk niatakan bismillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad supaya anak tuh pintar, alim, pendapatan. Nah, zam-zam tuh. Jadi Tuhan mengandaki hikmat di zam-zam. Tanpa zam-zam Tuhan kawalah maulahkan kawa cuman Tuhan hendak mengandak kisah itu di zam-zam. Tuhan, lalu kita nih menghargai Tuhan, ambillah ya zam-zam sesuai lawan prosedur dan sesuai lawan apa nang ditampilkan. Ulun nak maliket rokok, maulah ulun mengambil lading, pasti mengambil pancis karena di pancis ada hikmat maliket lawan rokok. Ya kalau lah. Insya Allah orang anak nambal ban misalnya ya kalau lah buntus ban nih sekalinya nang didatanginya anu paman iwak pada dicancang sidin lain hikmatnya ya kalau lah. Jadi cari sesuai lawan hikmatnya. Fatihah dah hadis Nabi juga Fatihah 5 qiraat lah, suratul Fatihah 5 qiraat lah. Surah Al-Fatihah itu napa niat juga. Jadi misalnya Tuhan atau mudah-mudahan anu supaya pusang nih ampih berkat surah Al-Fatihah ya. Baca aja Al-Fatihah ya kalau lah. Jadi nang pusang-pusang baca Fatihah ya kalau. Bilanya kawam baca Fatihah itu dulu kabul hajatnya hidup ya kalau lah. Orang baca Fatihah ampih pusang, ngapa jadi ampih pusang? Berarti kawam baca Fatihah tuh hidup marana. Hidup tuh dulu disyukuri ya kalau lah. Masya Allah. Anak beulah anak ada hikmatnya diulahkan Tuhan. Jeriji nih 10 lawan betis tambahi 10 20 masukkan jaka ampun bini ke mau jadi anak. Ya lah karena lain di situ hikmatnya Tuhan mandak. Tuhan mandak hikmatnya di jeriji nang ke-21. Ya lah jeriji nang ke-21 itu Tuhan mandak hikmatnya. Bahkan ada kegampangan Tuhan mengulahkan hikmat di situ. Ya kalau satu wujud 2 keadaannya bisa karas bisa lama. Ya Allah seikong aja orangnya tapi jadi 2 kawan. Nah Masya Allah. Ya kalau lah harap kalau Tuhan tah tanpa ngintu pang Tuhan kawalah mengulahkan kawai cuman Tuhan hendak di situ tuh sistem dan prosedur nang sudah Tuhan tetapkan. Kita tinggal menghargai, dihargai. Jadi orang toh tahu lawan obat di pucuk memucuk kayak lah. Pucuk memucuk tuh ada obat tak? Asal jangan pucuk mesigit aja.
Pucuk memucuk tuh nah, oh ini pucuk ini obat ini, pucuk ini obat ini, akar pohon ini obat ini, akar pohon ini obat ini. Itu semua Tuhan nang madahakan, nang ampunnya alam tuh memadahakan, tak tembak Tuhan ke dalam hati seorang hambanya, nang mengetahui tentang hikmat dan rahasianya, dibongkar oleh Tuhan ketahuan. Akar anu rumbia misalnya, maampihakan ambien, nah, orang-orangnya nang tahu. Ya kalau lah, ada nang pian kada habis pikir, kakanakan bayi dah, kakanakan bayi mencigu, kakanakan bayi ini mencigu, terkadang anu ratik lampin tuh dia hendak kedehi, bisa lah ben lah, ratik lampin lah, lampin kakanak tuh juga tak hendak kedehi, harau ampih mencigu, di mana ilmiahnya, kada masuk akal kita, cuman orang bahari sudah mencoba, orang bahari dibuka akan Tuhan hikmat, orang bahari dibukakan Tuhan hijab. Ketika diandak kain lampin, ratik lampin di dahi anak, maampihakan mencigu. Ada gegempangan, pikirakan biar pakai lintuhut kada kawa. Ya Allah, Tuhan harapnya kita ini ditugasakan bertauhid dan menghargai dengan perintah Allah. Insya Allah. Larang biar harga, menghargai ini larang. Ada gegempangan, akhlak ya. Orang menghargai ini hanya orang yang berakhlak yang mampu menghargai. Orang yang tanpa akhlak tidak akan bisa menghargai seseorang. Ini pengajian kita nih. Awal-awal jadi pengajian, bubuhan panitia, guru Ibas, guru Andi, Kai, Haji dan yang lainnya. Sidin datang, hendak minta maisi acara di masjid, ya kah? Lalu Bopander, lalu akhirnya akur, ada persyaratan. Jadi persyaratan di situ kan ujar ulun sesama panitia, ulun kan anggap panitia juga, mereka panitia. Panitia yang menghendaki, ya kalau lah nang datang ke rumah ulun atau orang nang disebut panitia diharusakan hadir di majelis, minta kalau semalam syaratnya. Jadi siapa aja panitia nang umpat andil jadi panitia diharuskan hadir dalam pengajian. Ya kalau lah. Lalu ini sudah ditetapkan syarat ini akur sudah. Nah mereka bukan sidin bukan guru nih menghargai ulun bila sidin hendak parah beizin. Nah, guru anu guru ulun kada kawa hadir ini. Ada juga nang bepasan ngawan nang lain guru si anu kada kawa hadir ada ujur nang darurat. Mereka itu jadi beizin menghargai. Seandainya buhannya toh, buhan sidin toh kada beizin lawan ulun kada apa-apa sebenarnya ya lah. Tuha sidin bandingkan umur sidin lawan umur ulun bapak ya. Cuman sidin luar biasa mereka beisi akhlak. Menghargai itu kada ada gantiannya pian. Akhlak menghargai orang ini nah nilainya kada ada harganya ya kalau lah. Insyaallah mau sidin menghargai. Nah nintuam nang kita pelajari ketika orang bertauhid tapi mau menghargai dengan perintah Tuhan, inilah orang nang tauhid yang sempurna. Ini betauhid sembahyang kada. Berarti orang ini meninggalkan sebab. Orang meninggalkan sebab kada menghargai perintah Tuhan. Mbah mengaji tentang ilmu tauhid tang kada bersembahyang aja. Ya kalau lah bapak lagi sembahyang jar. Sudah anu tingkat tinggi, udah gampang kan. Berarti tinggian pelajaran ngalih juga ya kalau lah nyatanya menjangkau dulu ngalih. Mandak kita pada tinggian tuh ngalih jangkau. Insyaallah menghargai. Jadi alhamdulillah keseharian kita ini sebenarnya telah diliputi dengan akhlak. Tinggal kita mencoba ketika memakai lawan sebab jangan sampai tak tinggal Tuhannya. Jadi hatan mengambil sebab Tuhan tetap ada di situ. Bukan meninggal lawan Tuhan kada. Tetap kita lawan Tuhan. Cuman kenapa jadi mengambil sebab? Karena kita menghargai dengan ciptaan dan sebab yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Cari sebab cari sebab napa nang pas ya kah. Pian bisa lah mendengar juga bilanya kakanak tuh sakit parut bawang habang lawan minyak gas kasayakan kalin tuhut bayi malibung ngam kantotnya
Tuhan maandakakan hikmat di minyak gas lawan bawang habang. Ya kalau lah kasaya kan kalian tuhut bayi nih anu parutnya gembung kasaya kan ke situ malibong kantutnya kan gak ada kegampangan. Ya kalau lah ada nang tangannya berisi rahasia ketek sidin parut bayi tadi but jebak kantut. Oh, berarti tangan sidin mengandung hikmat. Baginnya ibu buhan wali. Ya kalau lah buhan wali itu hikmatnya ganda lagi yang disebut dengan karomat. Ada kegampangan lah, nyamannya sama ini, insya Allah paham dia kalau lah paham dia. Jadi kita kada lagi nang menuhanakan nang lain pada Allah, tetap kita menuhanakan Allah. Cuman ambil sabab nih hanya sekadar mentaati perintah Allah. Majas bahasanya, arti majas itu bukan hakikat, ya kah? Majas. Alhamdulillah jar barakat makan timbul kanyang. Kita menyambat makan maulah kanyang nih majas aja, bukan hakikat. Hakikat sebenar-benar nang maulahakan akibat ini ya Tuhan juga. Ya kah? Kita bepandir lawan orang biasa, lawan orang awam, lawan orang banyak nasi jadi kita nang maulahakan kanyang boleh lah, boleh hai asal jangan jadi etikat. Dipandir boleh, tapi jangan jadi etikat. Makan kanyang majas bahasanya kayak ini nah maksud majas tuh nah ujar anu misalnya kai lawan cucu timbai pang jukung lah nang ditimbai lah timbai akan jukung pasti nang hakikat disuruh kai itu lain jukung nang ditimbai banyu di dalam jukung itu majas ngarannya menyambat tapi bukan sebagai hakikat majas ngarannya. Ya kalau lah nak jar tuh anu diangkit sudah menggurak panci. Oh, bisa lah pian melihat panci menggurak. Ya lah, itu bahasa majas. Artinya nang menggurak itu banyu di dalam panci. Jadi kita bepandir teh nasi manganyangakan bukan nasi maksud dalam hati kita nih Tuhan juga. Cuman inilah sandiwara cinta kita. Oh, sandiwara cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulun tahu ya Tuhan aja. Pian nang menganyangkan tapi ulun Tuhan lah minta rela ulun menyambat nasi ini kisahnya aja nah kisahnya aja Tuhan ya kalau lah bilanya ada abah ada mama timbul anak boleh ya nyambat sama itu ya kalau lah bilanya minum madu misalnya jadi obat segala penyakit boleh ya cuman secara majas ambil kurma 7 biji menangkal sihir boleh jadi ucap sama itu tapi bukan secara hakikat secara majas. Kalau hakikat sudah tak kumpul dalam etikat kita yang kawa menolong dan menjadikan sesuatu hanya Allah. Rinci akan lagi pintu dalam kehidupan. Nah belajar maulah orang tuh alim boleh diucap sama itu karena bahasa majas. Bila begawi maulah orang sugih boleh diucap sama itu karena pandiran majas. Bilanya kada hujan ya kah kada tumbuh jagung misalnya secara majas ya kalah usaha aja. Nah tinggal kita menghargai bahwa Allah selalu menciptakan sesuatu itu biasanya memakai prosedur dan sistem pakai sabab. Kita kada menuhanakan sabab tapi kita menghargai sabab. Semalam bepandiran lawan guru ibas adat liang anggang jasidin ya guru lah adat liang anggang bila lahir kakanak ya lah itu adatnya biasanya beburdahan pakai basgonol ya lah beburdahan pakai terbang ganal bahkan terbang aja sidin berapa puluh tahun sudah kada bisa berganti. Jadi bilanya ada lahirkan anak ya lah beburdahan manyatok pakai terbang ganal nintah ya kalau lah. Nah itu sama kasusnya lawan yang kita pandar tadi boleh dikerjakan karena gawiannya kada menyalah juga lain menyalah ya kalau lah kada menyalah juga. Nah cuman jangan diiktikad akan bahwa nang kita gawi ini semata-mata mencari hikmat nang Tuhan ulahakan. Oh mungkin nang hikmat nang ulah Tuhan akan bila pakai terbang ganal beburdahan ini Tuhan mengulahkan bayi ini ampe sakit parutan ya kalah
Nah nang salah tuh sama ini bilanya kada terbang kenal jar kada mau ampih kena anaknya sakit parut, nah itu nang salah. Berarti kita menyatakan mengetikatakan bahwa bilanya kadan ini nah kada mau jadi ini, nah bilanya kadan ini kada mau jadi ini ya kalau lah kaya aja jadinya ya Allah. Nah jadi etikat aja dibujurakan etikat, kada salah gawiannya beburdahan maulah salah, batarbang maulah salah ya kalau serene tanda tuh berarti Isa masuk ya kalau lah. Model kayak itu juga kita modelnya kayak tahu gawian Tuhan bila ada mendung, model kayak Tuhan nak menghujanakan. Nah modelnya sama itu ya kah paham aja kalau maksud ulun tuh lah. Yang penting etikat dibujurakan, apalagi sampai dipaksa-paksa akan duitnya kadada misalnya ya kah sawat berhutang-hutang baacaraan tuh kan mudarat jadinya semampunya aja atau kalau misalnya nang seadanya sewa nang betukang catok bas ya kalau lah sewa nang tukang baca burdah seikong, sewa pulang seikong nang menghidupi mikrofon misalnya, nah bertigaan tuh korakan bebongko, nah duitnya seitu aja ada misalnya, namun dipaksakan itu nang salah, dipaksakan sama bepengantenan seorang duit 5 juta sedangkan nang dikahandaki bepengantenan menghabiskan 150 juta, kamana akal mandak darurat jadinya. Yang harusnya pengantenan harusnya jadi sesuatu yang hikmat nang khusuk, ternyata pengantenan maulah muyak maulah mauk tuntung baacaran pengantenan berhutang 145 juta membayari pulang mauk ya kalau lah dipaksakan. Mon pengantennya ada tahu-tahu malam betutoy ya ini tetap nang mauk tuh kuitan ya Allah, maka tuntungnya betutoy mandi wajib inya gedaguyan pulang ibahnya mandi wajib pulang, maka menawari pian hendak kabah jaran nang kuitan pusang-pusang mikirakan hutang ya Allah. Ya kalau lah jadi selama itu kada merusak keyakinan kita kada apa-apa gawi aja, karena Tuhan maandaki hikmat di dalam sabab nang mungkin nang dibuka oleh mereka ya di situ. Nang salah diyakini itu nang salah diyakini. Atau gawiannya tak salah mendatangi dukun itu salah gawiannya ya kalau lah aturan agama kada membolehkan datang ke dukun ya kalau walaupun itu termasuk sabab tapi sababnya kada didukung oleh agama kada boleh kita ke situ. Pak dukun tolong pang ulun nih nah lawas sudah menjomblo, jadi ulun kesini minta tolong lawan pian apa hajat nyawa di sini. Ulun karena sudah sakit hati ditolak oleh ribuan wanita, ulun minta pian tolong santetakan, dari gampangan deh, tolong ulahakan inya jatuh cinta tergila-gila lawan ulun. Mana fotonya aja sih Den? Kadang ulun paman lah ulun keluarakan fotonya, keluarakan sidin fotonya. Nah, julungai lawan dukun tadi, cangangi oleh nang dukun. Beberapa 4 jam nih mencangangi. Ampun maaf Pak Presiden. Aku kada kawa maulah inya tergila-gila lawan ikam. Kenapa dukun? Maka pian orang nang harat, pian orang nang pintar, pian orang nang luar biasa. Kadada dukun harat pada pian, hujan nih. Aku pokoknya kada kawa Presiden. Kada kawa aku maulah orang ini bebinian ini tergila-gila lawan ikam. Kenapa Pak dukun? Ini biniku mulai Presiden. Aro bini dukun sekarang jadi kehendakinya. Ya Allah, ya Allah. Ada boleh lah, ada boleh kadukun, kada boleh. Walaupun itu termasuk sabab, karena kada didukung oleh aturan agama. Pengantenan harus menyandakan ya guru ibas semalam lawan kapak supaya jangan hujan. Iyalah. Keyakinan jadi bujuri, keyakinan dibujuri. Kalau memang Allah mengandakakan di situ hikmat supaya jangan hujan, ya kah nyandakan kapak gawi ya. Cuman keyakinan jangan sampai itu ubah. Artinya biar kada beka kapakan Tuhan kawaja, maulahkan kada hujan tuh kawaja itu nah ya kalau lah
Ini nah pina kada tapi lihat hujannya kalau lah bisa kapak tadi belum ditabusi sidin so. Ih, tabusi lah kapak ditabusi. Ih kada sing hujan. Ih kelarangan enggak? Ya Allah, ya Allah. Kaulah dimati ya kan anonya nih, mood di mood. Supaya hujan mang guru ada tuh nang guru buhan guru tadi mah nyairakan ya latifam bil ibad ultuf bina wasqil bilad ya kah ya latifam bil ibad ya kala ultuf bina wasqil bilad turunakan Tuhanai hujan nah berakat syair nang diulah oleh wali pian syair ini wali pian mau ulah ulun minta keluarkan hikmatnya hujan akan kabun ulun Tuhanai kakaringan minta lawan Tuhan ya kalau lah Insya Allah yang penting kita sebuting lawan Tuhan nih kita sudah pinando Tuhan nih jangan menganggap kita hendak lawas bakawan lawan Tuhan nih jangan menganggap lawan Tuhan karena Tuhan ini kan semalam sudah kita pelajari sidin begawi tasarah sidin jangan menganggap Tuhan kenapa Tuhan jadi pian ini lawas benar kada mau hujan akan jangan sama itu kita bepander lawan Tuhan bila kita betakon berarti kita kada paham lawan Tuhan ya kalau lah lawalim wa kaifa qawlu dzil hamaq bila betakon rancak lawan Tuhan itu perkataan orang nang kada pinandu lawan Tuhan ya kah jadi jangan banyak takon kita kenapa nah hujan pulang nah panas pulang kayak apalagi unda aja Tuhan mun sawat Tuhan menganggap ya nah Masya Allah ada mungkin bang Tuhan menganggap ya Allah jadi itu pang pelajaran satu yang kita ambil bahwa Tuhan itu sidin begawi memakai hikmat kita menghargai hikmat nang Tuhan ciptakan nah karena insya Allah pembahasannya lebih panjang lagi ya kah bahwa hikmat seluruh daripada hikmat nang ada itu adalah nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena Allah walaupun kada perlu lawan nur Nabi Muhammad menciptakan alam tapi Tuhan hendak menciptakan alam ini lawan nur Nabi Muhammad ya kah sidin hendak itulah yang dinamakan hikmat dan Allah ingin mengatakan dan menyatakan itulah kehebatan kekasihku Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rafa'na laka dzikrak, ay la uzkaru illa wa tuzkaru ma'i.
Aku disebut, pasti engkau disebut juga, wahai kekasihku Muhammad. Nah, insya Allah kita lebih panjang lebar amalan yang kedua tuh karena kita bahas. Mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kita istiqomah nuntut ilmu, istiqomah beramal, dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pengenalan yang sempurna, ma'rifat yang sempurna, hingga sampai kita berjumpa dengan zat Allah yang mulia dan berjumpa dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad di dalam surga. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la لا إله إلا الله، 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 لا إلا الله، لا إله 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 إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي، صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 ويا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل الوهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، وإلى أرواح من الزائر والذاكر لهم أن تعلم بهم بأسمائهم يا مولانا رب العالمين. أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم، وما جعل فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، واشتراء لهم من النار، وإتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم، ارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim.